mag-speak, okay? Video na ni mo pa. Are you ready, Pia? Wako na sila para na rin yung audience. Ay, nagti. Smile. O yung panty mo, baka makita mo. Hindi, sa di ka. Wako ang mga ambience para wako. Okay, we're here at Kaamulan Grounds, where a lot of restaurants are here. Okay, so our baby here is going to sing You'll Be Safe Here by Moira. So without further ado, let us hear from our baby. Ready, get set, go! Huwag kayo maingay. With the eyes, Be safe here. Di pa. Di pa. Kina, sing pa. Idana na po, idana. Idana. Yan na. Idana, Idana. Oh, Dana, Idana. Go. Sino yan? Wawa. Sino yon? Titan. Kuya. Ula. Oh. Sino ikaw? Nibia. Sino ako? Dad. Sino siya? Mom. What's the complete name of your mom? Bibi. Jollibee. Kukul. Isa pa? Kukul. Bukol. Isa pa? Ninang. Ninang. Anong pangalan ko? Ako. What's my name? Daddy. Daddy? Kukul. Jofer? Ninang. Ninang. Siya? Sino siya? Mama Wawa? Mama Bing. Mama Bing. Di man na si Mama Bing. Mama Bing. Bing. Wawa ba? Wawa? Wawa man siya. Wawa? Bing. Bon. Ba? Bon. Ayaw mo sila. Bon o Bing. Bon. Napiliin nila mama. Bon. Bing. Bon. Manina. Ninang. Kuya Nathan. Kuya Nathan, ano ang apelido? Nathan, Kuya. Nathan. Maninang. Parada. Barada.